Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 19, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Hakha kawhhran tangka rutu Chinpa an kai. Lailenpi khuapi ah ukawknak an fehpi. Kum nga sung rit theih si ruangah minung 40,000 tlun an kai. Thailand in Cambodia ralthuam hmunpi an kap ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha kawhhran tangka ru Chinpa an kai. Chin ramkulh Hakha khuapi sung i um Hakha Baptist Church HBC kawhhran in thilri leinak ah ti an retmi tangka le sayama pakhat i tangka rutu Chinpa pakhat cu tuisun December ni 19 zing lam ah Hakha khuapi hmun pakhat ah an kai ngah tiah Hakha khuapi sung um mipi pawl cun an sim. Kawhhran tangka rutu Chinpa cu Salai Thawng Ṭha a si i Chinram Thantlang peng Thau khuami a si. HBC kawhhran tangka a ruk hnu ah kawhhran ṭuanvo neitu pawl an hawl i tuvek in an kaih theimi a si tiah tualsungmi pakhat cun Lungmili Post ah a sim. Saya Thawng Pa khal in tuisun ah tlangval note pakhat in in bum nga khua a sik tuk ruangah nitlang kan ai i cumi ah nidang i kan hmuh dah ke lomi pakhat a ra i biakinn kimvet a hel kual. A rak kir sal in Stang Hall lam ah a feh. Kan nu cun va zoh hnik zoh a si in ti ruangah a tlannak hmun lam ah ka va feh ve. Ziangmi han a ṭul tiin ka va sut. Anih cun a liamcia kum li lai ah khan hitawk biakinn ah ka rak khawm dah. Kum li sungah a ṭhangso zet. Ka lung khal a leng zet tiin i sim. Ziang hna han a ṭuan tiin ka sut. Anih cun sibawi ka kai lai. Ka ṭheh hlan i ram a buai ruangah sibawi ka ṭheh manh lo. Hantawati ah kan um i nauhak pawl hnaṭuan ka bawm. A tang hri lami kum khat te cu kai hri beh sehla ka duh zet tiah i sim. Kei khal in hnaṭuannak ah cun taimak suah a ṭul tiin ka sim ve. Cui hnu rei lo te ah Thantlang mi ka si. Ka pai hmin na thei maw tiin in sut. A pai hmin khal in sim nain ka theih dah lomi a si. Kannih cu Naypyidaw ah kan um i ti lala. Ka pa inn sung hi ka zoh ding a ngah maw tiin in sut sal. Kei khal in va zoh a ngah ko tiah ka ti ve. Inn hnuai in ka hngak. Minute 5 hrawng a rei hnuah inn tlun in a rong ṭum. A ṭum lam cu thinphang zet a bang. A rat danglam nasa a ti bet lai lai. Tuzan cu phai kan riak ding tiah i sim. Aw si maw va feh ko u ka ti hnu ah hmanhmawh zetin a tlan suak. Zanlam a hong kim i inn ka thlen ah kan hnaṭuan rualpi pakhat cu a tangka a hlo tiah in sim. Cu le vetin tlangval note cu ka thinlung mit ah a hong suak ci. Dai tein kawhhran tangka Kawlram tingkulh hluan i rat tlampi man tiah Saya Thawng Pa khal in amai bulpak Facebook cahmai par ah a tarlang. Tuvek in kai tong tangka rutu Salai Thawng Ṭha hi tuihlan khal ah midang ta tangka rak fir rero zotu a si. Amai khua a simi Thau khua khal ah um ngam nawn loin hmun ding kimi vak tawi a si tiah khuasung mipi pawl cun an chim. Lailenpi khuapi ah ukawknak an fehpi. Mara hmunram ukhruaitu Council MTC cun Chin ramkulh Lailenpi khuapi sungah ukawknak dan le dun thar cu ciamciam i thurelnak kan neih hnu ah kan nemhnget i Mara ram kan hruai theinak dingah ramkhel hotu committee PSC khal kan din zo a si tiin MTC lam cun ca an suah. Mara ukhruaitu Council MTC pawl in casuahmi sungah cun December ni 11 in ni 14 sun tiang Mara hmunram pakhat i kan tuahmi Mara hmunram ukhruainak Council i 2005 kum a ṭum hnihnak Central Council thurarelnak ah thulangnak le dan le dun hriakha pawl khal lungkimnak tuah in kan nemhnget. Lailenpi khuapi ukawknak dan le dun cu a hlan i council pawl in felfai tein rat nemhnget hrih lo. Cui lai ahcun dan le dun nemhnget dingin caan khal kan rat nei tuk lo. Tuiṭum council thurarelnak ahcun ukawknak lam dan le dun tiang nemhnget in hmingkhennak kan tuah thei. Ukhruai awknak thar ti khal in kan sim thei. Ramkhel hotu committee kan tumtahmi tla cu nehnu ṭhal kua hnaṭuanpi pawl thawn ṭhazat le felfai deuh i ke kan kar theinak ding, a ṭulsammi ramkhel thui kan ṭhanso theinak ding, hnaṭuan tlangnak in ram kan kauh thei timi kan theih ruangah fumfe deuh in pawlkom kan din. A hlan ahcun a um cia zomi ringin ukawknak kan rak fehpi ti sal ah kan sual lo ding. Min bunh in nemhngetnak felfai tein kan tuah thei lo. Tuiṭum ahcun fumfe deuh in ziangkim kan tuah suak thei i pawlkom khal kan din thei tiah Mara ukhruaitu council thuphuangtu cun a sim. Ramsung buainak pawl lei lam in a tak i hmalaknak kan neih theinak ding, nget kho zetik buainak pawl kan cinfel theinak ding tumtahnak nei in remfel salnak committee tiang kan din. Etdan le dun pathum remfelnak le etdan le dun draft pakhat khal telhcin thu kan rel tlang. Kilhimnak lam dan le dun khal a thar in kan rem. Cutin Lailenpi khuapi ukawknak dan le dun thar cu thurelnak kan tuah ciamciam hnu ah kan nemhnget thei. A tang hrih laimi etdan le dun pahnih khal draft committee pawl hnenah kan ap i amman ziangkim hmalaknak nei dingin ṭuanvo kan pe. Mara Council thurelnak ah Mara hmunram sungah hngetkhoh theinak dingah le kilhimnak a um theinak ding telin ramkhel thu. kilhimawk thu, hardamnak thu, fimthiamnak thu, general ukawknak thu le a pehparmi thu dangdang 23 khal reltlang in kan nemhnget thei. Kan tumtah bikmi cu hnaṭuanpi pawl komdang pawl thawn thuneihnak le tu ralhrang pawl an thuneihnak kan cemter theinak ding, kan kekarnak tuihlan ah kan fehpi theinak ding, Mara mipi pawl nih an hlan i an rak neihmi an canvo timi an ngah theisalnak ding, cui tlun ah Myanmar ram sung i um mipi pawl dinhmun in hi nak i ṭhatson ruahsannak timi kan ngah theinak ding ti vek pawl khal hi council thu ralrelnak ah kan rel tel ci. Thuneihnak le tu ralhrang dokalh i cangvaihnak tuahtu mipi, ralhrang dorerotu hnaṭuanpi pawl thawn a ṭhatson lamzin i kan feh theinak ding tiang ruahsannak tumpi kan nei. MTC MDF cun Mara mipi pawl nih an hlan i an rak neihmi ramkhel zalennak pawl an hnen i a thlen theinak ding pehzom in hna ṭuan tlang vivo dingah ruahsannak kan nei. A tlun i Central Council thu ralrelnak ah ramsung ramleng Central Council sungtel, CDM pawl kom, sungtel Management Council, Central thuṭhentu pawl kom, kilhimnak pawl Commission Central Council sungtel, Social pawl Commission a hleice kan sawmmi le hliakhlaitu ding kan sawmmi telin palai mipum 78 pawl in hi thurualrelnak ah kan tel thei. Tufang ah ralhrang council pawl i an fehpimi raldohnak vanzam thawn ti hrim rori in tuamhlawm sizung bat hrim in bom an thlaknak, biaknak lam thawn a pehparmi inn le tualsung mipi umnak inn pawl bat hrim i bom an thlakmi par ah Mara hmunram ukhruaitu council cun kan dokalh rori a si tiin an casuahmi sungah an tarlang. Kum nga sung rit theih si ruangah minung thong 40 tlun an kai. Leilung tlun ah bingcing tambik a simi Myanmar ram cu ralhrang pawl in hramhram i thuneihnak an lak. 2021 kum ihsin 2025 kum November thla tiang rit theih si ruang i thubuai tuahsakmi minung 44,420 thawn minung 42,759 an um tiah ralhrang council thuthang cun China ram thawn a liamcia December ni 17 sun Chin ramkulh Ṭawngci khuapi an tuahmi a ṭum kulnak Myanmar ram le China karlak i rittheih si thu an relmi ah an phuang. Tui 2025 kum Myanmar ram sungah rittheih si ruang i thubuai an tuahsakmi minung 44,420 thawn a takidan buartertu 42,795, Bing 7.2 tan, Bingrang 9.4 tan tlun, Sichau 4 tan pawl an kai. Cui tlun ah thinlung danglamter theitu CPM 1.38 million tlun, rittheih si phun dang 107 tlun, ketamine 22.2 tan tlun, Happy Water 866 tlun, thil ṭhalo rittheih si 1.17 million, kaping 89.6 tlun pawl le a dang rittheih si komkhawm in Kawlram tangka 5570.7 billion tlun man kan kai tiah ralhrang council lam cun an chim. Ralhrang council pawl an sim dan vek a si le Myanmar le China ram hnih komkhawm aw in rittheih si thu meeting kan tuahmi ah ralhrang council hnuai Myanmar ralbawi Win Bu cun tufang rittheih si a man a ṭhat zet vekin diklo ti minung ruknak diklo lam i cangvaihnak pawl khal a luar. Cui tu hna diklo le dan buarternak in ramri kantu an pung vivo tiah a sim. Cui tlun ah ralhrang council le China ram hnih komkhawm aw in rittheih si thu hla an rel tlun ah leilung sungsuak thilri le dan sian ah um lo i ramri kannak, ram khat le ram khat kan in rittheih si phurhlutnak, ram hnih karlak i remdaihnak le hnaṭuan tlangnak ding thu pawl khal an rel. China ram rittheih si dokalnak hmunpi ṭuanvo ngeitu ralbawi AHAO cun China ram dinhmun in Myanmar ram sui kan kuat dingmi thilri ziangkim par ah kan rin um. Pehzom in Myanmar ram ah thil ṭhaṭha kan phurlut ding a si tiin a sim. Myanmar ram tla cu leilung tlu nih bingsuak tambik ram ah a tel i 2021 kum ralhrang pawl in hramhram i thuneihnak an lak hnu ah bingcingtu an pung, rittheih si phurluttu khal an pung deuhdeuh tiah UN rittheih si dokalnak hmunpi UNODC cun an report mi sungah an langhter. UNODC cun Myanmar ram cu nikhat hnu nikhat bingcingtu an pung, rittheih si zuartu le leitu, rittheih si than sumdawnnak a tuahtu an pum vivo ruangah leilung tlun ah bingcing tambik hminsinnak an ngah i leilung tlun ah bingcing tambik timhmin nei ram an si. Myanmar ram sungah bingcinnak 53,100 tiang 53,100 tiang a kar i 2024 kum hnakin 2025 kum sungah bingcingtu zatek sungah 17% an karh tiah UNODC cun 2025 kum i an report mi sungah an langhter. Thailand in Cambodia ralthuam hmunpi an kap. Ramri pehtlawnak i khuapi pakhat a simi Poipet i MB21 rocket an retnak le ralthuam dangdang an retnak hmun pakhat cu mizan December ni 18 zinglam nai 11 hrawng ah raldohnak vanzam F-16 thawn bomb kan thlak puak tiah Thailand ralkap pawl cun December ni 19 zinglam ah an chim. Siangpahrang vanzam RTAF cu Thailand le Cambodia ramri pehtlaihnak ihsin operation an fehter i Thailand mipi parian ṭihternak le an uarsawnmi Cambodia acozah neihmi rocket ralthuam rennak cu vanzam thawn bomb an thlak puak thei. Cambodia ralkap pawl cun BM-21 rocket thawn Thailand ram sungah duhtawk in an kap. Duhtawk i ralthuam pian kah ruangah Thailand ram sung mipi hrangah thinphan umza ngaingai a si. Cambodia ralkap pawl i ṭihternak sun kan him theinak dingah Cambodia BM-21 rocket retnak le an ralthuam retnak hmunpi pawl cu siangpahrang vanzam ralkap pawl in Poipet khuapi ralthuam retnak hmunpi bomb an thlakmi a si tiin Thailand van ralkap pawl cun an sim. Raldohnak vanzam thawn bomb an thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ah tuan um lo. Asinain Cambodia acozah pawl i neihmi rocket retnak cu a siat thluh tiah RTAF thupuangtu AM Cherkiv cun a chim. Poipet rocket retnak hmunpi bomb an puah hnu ah Thailand Defense hmunpi ralbawinak phun cun ramri Cambodia ralkap hmunpi pawl khal pehzom in bomb kan thlak ding a si tiin a sim. Thailand ralbawinak phun cun Cambodia acozah thuthang pawl in Cambodia hin kahcolhnak tuah ding in thurel tlang kan man zo. Kahcolhnak kan duh tiah an sim nain ralhmai ahcun tuisun hi tiang dothawknak a suah rero lai. Cui tlun ah kan ralkap pawl khal vanzam thawn bomb an thlak rero lai. Cambodia ram pawl hin kahcolhnak an duh taktak lo. Pehzom in dothawknak an fehpi vivo a si le Thailand acozah ralkap pawl in a net tiang dothawknak kan fehpi lawlaw ding. Cambodia ram pawl hin kahcolhnak an duh taktak a si le kan ralkap umnak hmun ah bomb thlak ding an si nawn lo. An umnak hmun ihsin dungsip thlu ding an si. Kannih cun an ram sung tiang luhcilh in dothawknak fehpi ding in thinlung ruahnak kan nei lo. Kahcolhnak an duh taktak a si le anmah in langhter hmaisa hai seh. Cu hnu lawngah kahcolhnak diktak timi a um thei ding tiah Thailand Defense hmunpi ralbawi na thum cun a chim. China acozah cun ramdang pehtlaitu minister hmunpi Asia palai aiawhtu pakhat cu Thailand le Cambodia ram hnih karlak i remdaihnak um theinak dingah palai an thlah ding tiah Thailand Prime Minister Anu Tin cun interview an tuahnak ah a sim. Asinain palai thu thawn pehpar in pehtlaihnak an tuah nain Thailand Prime Minister Anu Tin cun tuisun ni tiang China lam in zeihmanh an pehtlaih hrih lo tiah a sim. Khalam ah Thailand le Cambodia ram hnih karlak i dothawknak a suakmi thuah Thailand ram pawl in karlak ah ṭhalo in thuanrelpi pei maw ti thu an suh tikah Thailand Prime Minister Anu Tin cun a cang thei lo ding tiin a sang let. Anih cun karlak ah palai in ṭuansaktu ding acozah pawl dinhmun in Thailand a do rerotu Cambodia ralkap pawl hnenah thuhla ṭha tein in simsak sawn u. Thailand cun ziang tik lai caan khal ah sual kan tuah hmaisa dah lo. Ram kha le ram kha buai ding in hmalaknak kan tuah hmaisa dah lo. Kanmah le mah kilhim maw ding in ral kan do sawn. Kan ram in nortu Cambodia ram pawl hnenah forhfialnak in peksak u tiin Thailand Prime Minister Anu Tin cun a sim. Ram hnih karlak i dothawknak a suai ihsin Cambodia ralkap pawl i kutthlaknak ruangah Thailand ralkap minung 21 an thi i Cambodia ralkap lam in minung 17 an thi tiah thuthang hriakhat cun an tarlang. Thailand ralkap pawl in Cambodia ralthum retnak hmunpi an kahmi thu ah Thailand pawl in raldohnak vanzam thawn Poipet khuapi bomb an thlaknak hi ramri pehtlaihnak khuapi pakhat fang a si. Kan ralthuam retnak le ralthuampi cangdang kan retnak zong pakhat hmanh a siat lo tiah Cambodia lam cun an sang len. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.